twe turi abasirikare ntitwajya twaranwa gusa twari dufise principe twavuga tuti umugabo ntasonza aranyotegwa twakubita ugwagwa gusa umugabo ntavumba injya avumba icupa naho wobugira ushikeyo bihagarara bimwe bavuga gutambukira ikaruvani niho publicité twe dukora na publicité tudakora twebwe ntidushira amahera imbere professionnalisme d'abord kuko urashobora kuyizana tukayanga none nk'ubu reka ndaguhe nk'akarorero hariho ababikira b'Igitega baje gukoresha publicité y'imivinyu duca turabaza none mufise imivinyu ingana gute ngo dufise amakarto bavuze makeyi ca ndababwira dukoze publicité iyi mivinyu yanyu irayoshe hakaza fuso nka zitatu ntuzuzuza ngo ntituragera kurwo rugero ni mwitahire rero none amahera bayapfumba suko ni mwitahire genda mwitunganye hama muzece muza tubereke ingene mukora uwo mumama twavugira ku telefone n'uwo yatumye yararyohewe cyane aravuga ati ibi bintu ntibiba igihugu c'u Burundi kirakeneye naco ne publicité kugira gitere imbere ibi bintu ababagwiza atunga bariko barakora twebwe turakeneye kugira ikintu bita consommation locale tukaza kurangura ikiri hanze ici wacu camaze kuba consommer none nk'ubu hari umuntu ndakubwire nk'umuntu afise ikibazo wo mu Burundi nk'umuntu yoza kwimporta amazi umva tubafise ikibazo aba publicité yanyu agera kure cyane biramaze gushika ukaronka nka feedback nk'umuntu akubwira ati nko mu bategetsi birati ama publicité yawe ukora ndayakunda vraiment bon ari gihe mpora nja kugira bijya bya moderation mu manza bijya by'ubu MC haje haba haje abategetsi benshi ama feedback araza huye n'umuntu namuzi ntuzi ni abantu ntuzi cyako we wa mugabo bashe ukamenga wari wamwinyegeje ukamenga arakugunduye ahantu wari wamwinyegeje vraiment urabona yuko l'impact ni nini cyane kuko niyo nduze rugura aho mu ntara uri kurasirikira ngwe aca hindura n'ingendo n'ingena ryama bezwe gatangura kuvyimba nk'igipopi gasanga imburuju inganuku hariho n'abagabo usanga umenga ni mitete mugabo akadakaraja ko nk'agasunu naho gagarara mu bandi bagabo bijya rero birangiye hanyuma rero hajya rero ohewe shango niba ukora ama publicité niwe bambwiye ntego nije uratwenga yene dore wogira gute ukideriva none ko aba yararondeye ati ni wewe gasha yego ni jewe mugabo akaza kumvamwo ntazi ko kaza kuruguta. Hello muraho murakomeye nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi ko ari hanze yacu mu nkundire ndabwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cyacu arico cyanyu mushikirizwa na jewe Omario kuri Yaga Tech TV. Uyu munsi twagira ibibakwe byo kwakira icamamare mu mwuga wo kumenyesha ibi na biriya mu bijanye n'urudandazwa canke ibindi tugomba tumwakire aze kutuyagira vyinshi kuvyerekeye kariyere yiwe ngene yatanguye mugumane natwe biza kuba bimeze neza cyane tubakira cyane. Murakomeye turashima yego murakoze kunyakira muri kino kiganiro yego turamukiriza abakunzi ba Yaga amanagomba ndamutse n'abakunzi ba Yaga mugira ibihe byiza ikiganiro muze mu gikunde cyane je tumaze guhura kenshi mu masirikirasiyo maybe mwe ntimwamenya kuko ntimuba munzi ariko igihe cyose ndababona muba mufise akanyamuneza ibanga ni irihe ryo kwama mwishimye? Mu bisanzwe bavuga yuko umuntu yashavuye bifise n'ingaruka mbi ku mubiri wiwe canke ku magara yiwe hanyuma baravuga yuko iyo umuntu atwenga agafata akanya agatwenga hariho ikintu bimufasha. Rero nk'abantu usanga bashaje bafise imyaka irenga nka 60 ubwo ugasanga n'abajene nkaje ngira nkwize inusu y'ikinjana mu myaka 2 nzoserebura imyaka 50 kandi hariho abajene benshi ndazi
bandusha gusaza ndabasumvye imyaka cyane bakiri mu 35 ariko bashaje ko bimeze nta rindi banga gusa rero abantu bavuga ngo iyo umuntu akunda gutwenga ntukamubona ashavuye nubwo ashavura gake gusa yashavuye biba bimeze nabi birashika umuntu agashavura mugabo nshavura gake jewe iyo nshavuye ncandyama umviriza indirimbo zijya zingwatira mubiri biba biheze bikangura byose byaheze byose ni mu mutwe byose ni mu mutwe nk'umuntu yoba begereye cyangwa nk'umuntu w'umugenzi wanyu ni bihe bintu yokwirinda akenshi iyo bibabaye ko bica bituma mode ihinduka ukumva arababaye ikintu ca mbere kirazira kuja mu bantu uzi yuko bashobora kugutera ibibazo kuko hariho abantu muteramanye usanga bagutera ibibazo abo bantu urabirinda hama ikindi naco korosha umutwe hariho umuntu akantu kose kaje bifi nk'umuntu uzawumva ngo jewe sinzopfa ndaguhariye none ikintu umuntu atoharira n'igiti nta kintu na kimwe umuntu atoharira nka jewe nta kintu na kimwe ntoharira umuntu kuko nka jewe nta muvyeyi n'umwe afise hanyuma ko wahaye ishano mama aragenda mwegera ndamubwira nti ndakugiriye ikigongo byo wagize si vyiza harya rero rosokre ihari uhariye umuntu ubu muteye ibibazo niga kuzoharira umuntu ubikuye ku mutima wagenda ndahuye n'ibibazo bisigura iki ubuvuze uti mana iyi ntambara y'igwana jewe nta mwanya afise wo kuza kugwana n'aba batipe uko bigenda reka twigizire mu mwuga umusanzwe mukora wa misi yose kuva ruguru mukaza mu gisagara mukaca muba abambere je ndabita abambere mu mwuga wo kugira publicity ubwo rugamba byari byoroshe kurugwana kuko nibaza ko hari n'abandi bantu wasanze bari muri uwo mwuga mu bisanzwe je namanutse ndi decide hanyuma bavuga bati ngo amazi ava ku isoko si ibintu byatanguye je manutse Bujumbura washaka jewe nkiri umwana naravyiyumvamo nkiri umwana naravyiyumvamo hama maze kuvyiyumvamwo nkiri umwana naravyiyumvamo hama maze kuvyiyumvamwo narumviriza amaradiyo bariko baravuga amapublicité bikanyohera cane cavuga ati jewe mu buzima bwanje ntegerezwa kuzoba umujournaliste mugabo pana bajya bavuga amakuru pana bajya bakora ibiganiro mugabo azovuga amapublicité no kuvuga je naje ndi decide hanyuma je nize mu ishure ry'indaro kuri lise yibuye mu ntara ya Ngozi ku Mwumba banyita umupoete naravuga amapoeme lise ikanyiganga kuvuga aho naciye nta munyeshuri usanga atanzi nta mwigisha usanga atanzi nuko urumva rero hetse mu gisagara camvuga nti ya kacabaye nk'igikere batereye mu mazi amaradiyo menshi yari bwavuke vuga amaradiyo yari akomakomeye hariho iradiyo y'igihugu hariho Isanganiro hariho na RPA izo radiyo zari ziteye ubwoba ngaha mu gihugu c'u Burundi camvuga nti noja kuri RTNB vyongora nosanga ari vya long march reka rero nje kuri RPA nagize stage kuri RPA abandi bagira stage ya 3 mois mugabo nagize 2 mois ico gihe narigisha Ingozi hanyuma rero ngize stage ya 2 mois nca ndisubirira kwiyigishiriza kuko ico narondera narinda kironse narondera iki kumenya kumonta donc nka publicité ngashobora kuyimontera jewe nkagira ya multitrack ya mixage nkayigira ivyo biheze se fili hanyuma no kubwira mwico gihe c'amastage ndi kuri RPA narakoze amapublicité amwe y'inguvu hamwe nanje nibaza ati aka gatipe niko kariko karakora ibi nditumuki nigiriye urumva ibikorwa navuze nakoze nivyo byasigaye birivugira hama mu nyuma bampamagaye none uhisemwo kwigisha canke uhisemwo kuza gukora umwuga camvuga nti zobikora vyose canigisha nongera nkora ako kazi hanyuma maze kwigisha nongera nkora ako kazi haragera igihe bindusha bindushije bavuga bati tuso trouve en ville aciye mva ruguru
shanza kubabaze ngaha. Ni kuvuga ico gihe mwakora ama publicité ngaho i Bujumbura mugaca muduga kuduga kwigisha. Nari mfise n'ibiganiro nakora ico gihe, narakora n'ama indicatif y'ibiganiro, ikiganiro bita ku muriri nije nakiremesha. Hanyuma rero gaca nduga ruguru, mu nyuma rero ca mbona ivyiza kugira umwuga wanje ndawukomeze neza, foke manuka mu gisagara canda manuka. Ico gihe mugitangura hari abandi bantu bakora uwo mwuga boba bari nk'abande, mbega hari ikintu wabigiyeko? Bo abantu bakora uwo mwuga cane cane nk'abonzi, hariho ujya mugabo yivuga amazina bita, ashobora kuba yitwa Bayaga n'akandi. Hariho n'amashoke yarakora ama publicité ateye akobo. Hariho na Misho yarakora ama publicité nawene akongera agatwenza. Abandi ntibari bwasokoroke neza ngo baje habona. Je rero navuze nti reka ngende ndabafute. Yego. Kandi mashoke twarakorana ama publicité kenshi, kandi wasanga ari ama publicité vraiment dateye amazi. Akenshi iyo uri mu mwuga hari igihe akantu k'agashari kaza ukabona ati naka abikora neza kundusha, gusa hari igihe ishari riza mu buryo bubiri. Ishari rituma wumva gukora cyane, n'ishari wumva wo kwica ivya mugenzi wawe. Mwebwe ivyo bimeze gute muri ayo mashara abiri? Nirihe mwakoresha? Bo nk'ubu jewe nsanzwe ubikora neza, canda kwiyegereza. Canda kwiyegereza, hanyuma rero ijya mpano ufise nanje niyo mfise duca duteranya. Nk'ubu wewe wigenga nanje nigenga, canda guhamagara hageze ko nkora ivy'iwanje ugakora ivy'iwanje, nawe hageze ko ngufasha mu vy'iwawe nanje nkaza nkagufasha. Urabona hariho igihe usanga udushari twavyutse, usanga tuvyuka cane mu baririmbyi. Baririmbyi mwasohoye indirimbo umwe kakaji mutwe, none ndabigire gutujya mushenzi ngo ntanandusha no kuririmba ngwenda yere ibintu vyinshi. Uriye ko mwiyegereza cyo usanga ari kibazo, no kuvuga burya abantu iyo bagiye hamwe uca usanga ari okaziyo yo guteranya impano, ibintu bica biduga cane. Nico gituma no mu misi heze namwe niyumvira kubera ko abantu bakora ama publicité ngaha mu Burundi tutoja hamwe kugira tugire maison imwe. Aba bantu bose bakora ama publicité bakiadressa kuri maison imwe. Mugabo rero ikibazo duca tugira, hari abantu bafise inzara yo mu magufa, akubwira ati nta kintu na kimwe nokora. Abo rero nibo uca usanga bariko baratoba ivomo, bigaca rero vyanka. Abantu benshi bavuga ati ntushobora kuja mw'ijuru udaciye kwa data. Abandi nabo bakavuga ati ntushobora, ibidanazo vyawe ntibishobora kumenyekana udaciye kwa mamere. Iyo ubonye abantu bagufashe muri iyo angle, abantu baguhaye agaciro nkako, uba ubona yuko ari ibikorwa vyawe vy'ukuri vyivugira canke na blessing vuye ku Mana nawe nyene birimo? Imana itabishatse nivyo, kuko wavuze ngo je ngoma ndabafute. Wavuze ngo ugomba ubafute, hariho ukundi kuboko kutaboneka, kuba kuri pembeni, kuba kuriko kurakora. Ico gituma no mu gusenga ni vyiza kuvuga uti Mana mpezagirira imirimo ikorwa n'ibikorwa vyanje. Hanje nkavuga nti Mana mpezagirira ibikorwa bivugwa n'akarimi kanje, kuko Imana itabigiyemwo coba ari kibazo. Ico gituma rero iyo bakwizeye menya yuko haba harimo ibintu bibiri, haba harimo ibikorwa ukora, hakaba harimo no kuboko kw'Imana. Siritu ku bantu bemera. Nuko utunzwe n'akarimi niko nobivuga, kandi ndagwanda mu kanwa. Uragandwa mu kanwa? Tunzwe n'akarimi nkakanda mu kanwa. Ico cyo naco nawe none hari ubwo ubona ntavuze ntago mbona none biramaze gushika ukagwara ku buryo udashobora kuvuga, ku buryo uronka n'ibiraka ntibikunde kubikora, kumvo z'ingwara zavuye ku gikoresho ukoresha mu mwuga wawe? Jewe mperuka kugwara cane ndi muri Esmeo, turi ku mapozisiyo y'igisonda twaragwara cane. Ukuvuga warashobora kugwara malaria inshuro 3 mu kwezi. Mugabo manutse maze kumanuka i Bujumbura, namanutse i Bujumbura mu 2001. Ni ukuvuga muri ico kiringo cose noba maze kugwara nka kabiri. Hanyuma rero ikintu gikarira aka kazi kacu ni ukuvuga hariho gusarara. Nk'ubu
kera twararyoherwa cane tukaja mu mabuwate donwe tukaja kuryoherwa ruguru. Yes. Ukuvuga hari igihe rero uja muri buwate ukaryoherwa ugashaka kuvuga gusumvya irya radiyo iriko iravuga. Ukuvuga muri ico gihe wataha wabaye tabari. Ukuvuga abantu baba bakoze ko akazi bukeye. Ntaco baronka. Ukuvuga wategerezwa kumara imisi uriko uranagura wa muhogo hanyuma rero ukaza kuvuga uri alezi. Ubwo kuntu usanga mwari mu esmeo ugasanga muje mu buzima busanzwe ntimugwara nibaza navyo nyene ko biba biri mu bintu batoza abasirikare. Bo mu bisanzwe ivyo vyo kugwara uri umuntu twe turi abasirikare ntitwajya twaranwa gusa. Twari dufise principe twavuga tuti umugabo ntasonza aranyotegwa twakubita ugwagwa gusa. Umugabo ntavumba injya avumba icupa naho wobugira ushikeyo urihagarara bimwe bavuga gutambukira ikaruvani. Mugabo rero urumva tumaze kuza mu gisagara ujye mu gisagara usanga ufungura naho ufungura indya nkeyi usanga ari imfungurwa ziba zirimo ibintu bikwiye. Mugabo ruguru ni bimwe bita ngo gucira amagara ikiraro canke gupfa kugira ugire ntupfe. Ntupfe. Urumva rero mugahe Bujumbura baronka utuvuta kadagarura karonka kandi rero niyo urose inzoga ntuzironka kivagabo araronka agaprimus kamuka kagotomera utuje ugasanga rero ya ngwara yahoriza ugasanga ntiza. Ngaha rero ikintu usanga gikarira abanyabujumbura cane baba bavuye ruguru ibintu vy'intuzenya kuvyatsa wavyakije neza usanga umengo uri kiziga kabisa. Ivyo vyose birica akazi biri mu bintu vyica akazi. Hariho iyo urimo urarushanwa n'abandi bantu canke uriko urakora cane hariho target uba ufise ushaka gushikako. Hariho nka marché wigeze kutagetinga ko ukeneye kuyigira publicité biranka n'ubu kivuga ati sijya marché vraiment yarambabaje kubana ntayironse. Bo ni nyinshi uti bigenda gute nukuvuga bene marché barantumako ati ibi bintu twifuza ko ari bubikora. Mugabo ugaca usanga ni bloke zibiri ugasanga bamwe bavuga bati reka mamere akora ibi bintu abandi bagaca bashiramo ikijama bati turafise abantu bashobora gukora ibi bintu. Hanyuma rero mwico gihe iyo marché uciyivuga nukuvuga bafise nka maison afisemwe abajama biwe avuga ati naho batotugirira ibintu biri professionnel reka duhe imarché baye ibintu byo gupendereya vyama vyashitse. Ngaho urazi kijama cica akazi. Jewe ndibuka hariho marché yigeze kugenda uko hanyuma barampamagara bamaze kumpamagara mugabo le décideur ufata ingingo bwa nyuma yavuze ati no ibi reka tubihe bajya avuze ngo reka tubihe bajya abaragenda barabikora babikoze barabizana barabaha amahera mugabo ntibigeze babicisha no ku mbuga ngurukana bumenyi canke bije ku maradiyo no ku mateleviziyo kubera iki byari amadabidabi. Urumva barabahaye ikirori barakirigata barashira mu gatiriware nyine baranyegeza niko biba bimeze. Byo birica akazi cyane. Inyuma baragarutse kurondera naragiye nyene ndagira ikintu bita désintoxification kuvuga kurogora. Rero baguhamagaye byagenze gutyo ucushiramo n'akagoboranya kugira babone yuko akazi n'akazi. Jewe vyama vyashikiye ugasanga ufise abagenzi mugenzi ukaza ngo nongura mananje nkore publicité nkore publicité. Ende babwira ntivyoroshe akazi kose ntikoroshe kuko bujye muri publicité umuntu ashiramo ingufu nyinshi. Uriko urakora publicité uriyumvira aba bantu ndiko ndakorera publicité ni bande, mbega ikintu cotuma kibashitura ni giki, mbega nkoresha amajambo yahe aza kubadiga mu matwi ku buryo iki kintu baza kukirondera niyo kintu. Mugabo ukirinda kubesha kuko ubesha ukabesha rimwe ukabesha kabiri c'est fini. Ico gituma rero bajye abantu baza ngo nashaka ushire muri publicité ucimubwira uti ibijande ntibibera ku nkono y'injanga reka ngo ngende nkore publicité
ni amahera niyaboneka ndaguha isoda mugabo ntitwica akazi Ntitwica akazi. kubera ikijambo urumva rero nico kidutunze utegerezwa kuba credible mu bintu uriko urakora ugakoresha abantu babishoboye twebwe rero dukora kujya kw'abakinyi b'umupira ahantu numvise ijwi rigamutse ndarisangayo nkagira nyene Mugakorabora. azibuke buke nkagira amalobbying yase hareka mugabo yemeye ico gituma aba bantu dukora amapublicité duhuriye n'ahantu usanga tunezerewe tumeze neza kandi vraiment usanga ari ibintu vyiza cane uko kuntu none usanga hari nk'umuntu yavuze ati ngo reka ndagikwegere naka ukaca umenya ati iri soko rigishaka gutwara naka aho hantu nta bukonfi bushobora kuza nko mukareka kubishira hejuru ukavuga ati naka yarantwaye isoko kandi ari je nari merita mugani wa babandi ngo voilà là où les remèdes s'empoignèrent aho rero niho vyugariye ni bimwe nakubwira uri mu mwuga urihangana reka ndaguhe nk'akarorero hariho nk'umuntu usanga ari umupartenere w'iwawe ugaca usanga uwundi arakuzungurutse agiye kuri uwo mupartenere ugaca akubwira twe dukorana na naka bagaca bavuga natwe turakorana ngo ni mezo imwe vyama vyashitse ngo tutamwumvisemwo naho ngo muzoca mubihera bagaca bagenda bakabifuruguta bagaca bantelefona ati ingo dufashe ngasanga ibintu banditse nibiharadabo ababwira none gabashe ibi bintu jewe elevre no bafashe none bica bigenda gute ibi bintu mutegerezwa gusubiramwo ko vyandika conception muyigire neza kugira bize bimere neza ntibitabaye ivyo ntiwapi hari n'igihe bakubwira bati iwana dufashe vraiment urumva kakano twakarose no bakadufyondeye oro fagitire usanzwe uyizi uhora ubagirira nabo baciye bagenda ya fagitire bayigabura na gatatu kurumva rero mu Kirundi baca umugani bati ngo imbwa uyihisha umuziha nayo ikaguhisha umuhondo ni ukuvuga umuntu umuhaye igiciro cyo hasi cane aguha ibikwiranye na kijya giciro nkaje umpaye ngo genda ukore video ndagukorera video bivanye n'ibiciro tugezeko hari ibiciro ujako kubera mbona bidashoboka ca ndabireka kuko giye nk'akarorero hari abantu bakora amapublicité bakiyarogisira ni telefone bagaca bamushira mugabo kubera atavyazi atavyo abazi arayijana ku radio batangura kuyivuza ukumvira ikirayingira baduza amantu ibiki barinda kugira gute usezariza vya sezariyeri twivyo rero ntavyo tubwira uti rero akabifu ntikavyuka twe nta bifu ivyuka uje kungira ko sous-traitance canda yikora kandi ngaca ndakubwira ntuzusubire ati ivyo birica akazi canda kubwira ntuzusubire nibibi ico gituma duhuriye n'ahantu uzava ngo tontongo ngo we ni sawa urumva amabifu usanga atayahari ubwo nibaze ko ari uko kuntu wamaze gutahura ibintu yuko ata mpamvu yo kujyana ahubwo muri rya kosa rya wa muntu mwereke ko yakosheje hama cyana bikubahira yaca binabikubahira kuko ugiye akamiliyoni aravuga ati cango ni cango cake ni cake hanyuma bavuga bati wikanira umugisha w'uwundi ukazibona haje intosha ntushobora gutwara umugisha w'uwundi oya urumva hari abantu usanga ngo nanje ngo oya ibyo wawe biranditswe n'ivyo uriya biranditswe nuko bigenda uko kuntu uwo mutima ufise yaba je mvuga ati yawe uri mu barundi benshi nibaza yuko burya no muntu mu muziki ivyo ibyo by'injyane vyogenda uwo mutima wawukuye pase yawe nje nasukari ibintu wahereye kuvukira muto ndakunda ujya mu tipe yagize ijya ndirimbo ngo imwe ngo ndashaka kwiberaho neza nta bibazo nshaka kwiteza je rero nta bibazo nkeneye ni nk'uko ngiye mu kabare je nta nzoga nkunda naho nwe inzoga sishobora kukubwira ngo ndanyotewe inzoga ntibishika mugabo ngiye ku kabare nirigara usanze irigara rimeze nabi jokita canigira umva rero mu bisanzwe umuntu agenda mu kabare kugira hindure aho yarari yongereye ibinyugunyugu bive mu mutwe mugabo ubonye aho gutera ibindi binyugunyugu cyo hitamwo kuvamwo ukigira hari umuntu aka kanya ngaratwumviriza afite tara yiyumva ngo tara yuko ashobora gukora ibintu bya publicity ndashaka umuha igicapo cyuko ibi bintu bimeze n'uburyo yobyinjiramwo n'ingaruka yo kwitegurira imbere yuko abijambo bon ikintu ca mbere
jewe mu minsi iza ndategekanya yuko norondera umuhinga, hariyo umuhinga yabinyigishije yitwa Michel Collin, ni umuswisi. Ni ukuvuga ndategekanya yuko nomuhamagara tukagira formation ku bandi biga gukora ama publicité, kuko bavuze ikintu publicité ni ibintu byagutse cyane, ni ibintu byagutse cyane, ibi byose aya mapancarte utudepliant n'ama strategy ni ibintu byagutse cyane. Akaza akabibigisha, abibigishije hama rero tugakora giprofessionnel, apana gukora ibintu by'ubuvenge, kuko uzurabe mu bindi bihugu biteye imbere abantu bakora ama publicité batunze nk'abaje abantu bakina imipira, kuko publicité abandi barashobora gukora nka publicité y'umuriyoni w'amadolari bakayikora nka 6 mois canke 12 mois bakiriko barakora publicité. None nka zijya publicité ubona azijya bakoresha mu makupe du monde, wibaza ko bazikora muri 2 jours. Ni projet, barafata projet bakagiga bahinga bazi kugira montage, ama design bakoresha zijya dimension zo hejuru, ugasanga ibintu bimeze neza kandi bakemvestisamo amahera menshi. None nka publicité usanze mwe nk'umupresident, ugasanga mwe nk'umugwiza atunga wo kwisi, ugasanga bariko baramugurukisha, wibaza kugira mufate urya mwanya wo kuza kumugirira bijya muba mwemvestishije amahera ngaha n'amahera menshi cyane. Cyo gituma rero publicité abantu bari bakwiye kuzubaha. N'aba bantu sere aba bakoresha ama publicité nabone barakwiye kwihesha agaciro. Iyo bakugiriye aga publicité keza uzumva n'abagenzi biwangwa ya government ushango nzohaca ngo nzoza kuraba, kumva nyene hari ibintu byiza cyane. Rero ni ntuza na publicité bagira kamenga nimbwa isuze mu muyaga nilefe zimwe zivugira mu mabafe hajyana naho nukumva kazingira umenga numuyugiye. Uwo muntu rero ashaka kuza muri uyu mwuga nike kintu yotegura nko mu mutima cyane, nike kintu yoba aragira nka repetition, ikintu yoba arategura no buhinga, akiga ubuhinga bw'ingene bakora, kuko umuntu ugiye kumukorera publicité we urampamagara umpamagaye hari gihe uza ku biro iwanje canke nkaza ku biro iwawe. Ikintu ca mbere ugira ni giki, ubanza ico kintu ugomba kugirira publicité ukakimenya kurusha na nyeneco, hamwe we nyene aba ari umuha impanuro, aho ari we yoguha impanuro ukakimurusha kukimenya. Umaze kumurusha kukimenya uramubaza ibibazo byinshi, ukamubaza abakonkira afise, ukamubaza amantuzenya atu afise, tuntu twimbarutso twotuma duga, ukamubaza ama opportunité afise, ukamubaza n'amamenase yoba afise. None ubona nibiki biriko birayumba uje gukoresha publicité kubera iki, byose ukabimubaza. Hanyuma ubimubajije iyo publicité ugiye gukora ni projet ugiye kumugirira, ni projet ugiye kumugirira kugira umuhagurutse. Nico gituma hariho publicité twe dukora na publicité tudakora. Twebwe ntidushira amahera imbere. Professionnalisme d'abord, kuko urashobora kuyizana tukayanga. None nk'ubu reka ndaguhe nk'akarorero, hariho ababikira b'Igitega baje gukoresha publicité y'imivinyu, duca turabaza none mufise imivinyu ingana gute, ngo dufise amakarto bavuze makeyi, ca ndababwira dukoze publicité iyi mivinyu yanyu yarayoshe, hakaza fuso nka 3 ntuzuzuza ngo ntituragira kurwo rugero, ni mwitahire rero. None amahera bayapfumba suko, ni mwitahire, genda mwitunganye, hama muzece muza tubereke ingene mukora. Uwo mumama twavugira ku telefone n'uwo yatumye yararyohewe cyane, aravuga ati ibi bintu ntibiba. Hanyuma rero ikindi kintu yorindira, ikindi kintu yo kuyatanga ni giki, amaze kuba bifisemwe ubumenyi ategerezwa guca amenya abantu agomba kubwira publicité, mbega agomba guha publicité, agomba kwinforma abandi, ni bande bakeneye kumenya ibi bintu, ni bande badakeneye kubimenya. Hanyuma ivyo bintu maze kubimenya, nimba ari business umuntu ari karakora, ategerezwa kumenya le point sensible, ahantu ashobora gukora
ku buryo abantu les bénéficiaires bashaka kuronka ivyo bintu babironka amaze kumenya ivyo bintu agaca amenya kuvyandika publicité yanditse neza iraryoshe publicité yacironka n'abantu bayivuga neza iraryoshe hanyuma publicité yakorewe n'ahantu hari professionnel habigenewe iraryoshe kuko ngaha nko mu maradiyo n'amaradiyo make usanga afise ubushobozi bwo gukora publicité udafise studio d'enregistrement professionnel niwo vuga ngo uri kurakora publicité hanyuma ugacugira n'ivyuma bimeze neza ivyo vyuma umaze kubigira bimeze neza ugacugira n'abantu babimaniya bameze neza bavyize babizi kandi bizewe no kuvuga iki abantu baguma bari à jour hanyuma ikindi naco agaca ba credible kirazira kuba umubandi ukora ama publicité kirazira kuba umuswaganye ukora ama publicité kirazira kuba umu escroc ukora ama publicité urumva rero ivyo vyose amaze kubitunganya uca usanga ari credible ikindi naco rero umuntu agira publicité nawe nategerezwa kwigirira publicité gute yampaye isuka rero urayigirira nyene ibiko gukora ibiko gukora nagira ivyo uhejeje gukora bijya ninde yabikoze biriya ninde yabikoze kuko jewe nta muntu usanga kuri tere numwe zubatse nta muntu numwe ndigera asanga kuri tere ngiye kumusaba publicité je nugurura telefone gusa nico gituma narondeye ama telefone yoroshe gufata nugurura telefone hama ngakora umuti abandi bagakora umuti ibi batumbera bikabatumbera nanjye bintumbera bikantumbera igikuru nuko tubikora neza kandi twuzuzanya tugakora twuzuzanya niye publicité umaze gukoreka gutwara ikiringo kinini mbega wayanditse mu kiringo kingana gute jewe mu bisanzwe jewe nkora akazi nzi neza kuko ikingora campamagara ugishoboye nk'ubu mpaye publicité nkora mu kirundi nca ndayikora mu kirundi mpaye publicité nkora mu gifaransa campamagara section y'igifaransa mpaye publicité nkora mu congereza mpamagara section y'icongereza mpaye publicité mu giswahili mpamagara section y'igiswahili ni ukuvuga ikintu cose kiba kirimwo abantu baba expert muri iyo domaine cyo gituma ama publicité dukora mu gifaransa uravye ingene yanditse arakaziye neza nta muntu unavuga ati je nshakiye mu gifaransa ariko hari ijwi ryawe nawe urimwo je sinkinizo mu gifaransa sinkina nizo mu congereza nta n'igiswahili nkinizo mu kirundi kuko niho ni santa à l'aise no mu gifaransa kugira ngo utore ngo ukore publicité mu gifaransa si ibintu casting irakora nkumviriza ijwi ryawe apana ibiraya vyo mu mazi jewe nkumviriza ijwi cyo gituma usanga kazi n'akazi hanyuma ikindi naco kuvuga nta mu giswahili twiga bajya baswahilifone bavuga neza bameze neza mu congereza uko nyene nk'ubu je nize anglais kirundi mugabo sinshobora kuza kuvuga mu congereza nka kujya usanga hari abantu benshi biga muri ntuzenya muri departement y'igifaransa ukababwira ati vuga iyi discours ntashobora ugasanga hari hayandi maparametre hari izindi mpano mugabo ugasanga uhaye iyo discours umuntu yize scientifique akayisigatura neza byembye ico gituma impano tuzirekera abazifise ni ibintu byo gukwegera ko tubireke turazi ko hari inzara ya long march mugabo dukora ibintu mu bugwane professionnalisme turi mu mbona kazoza ya 2040 2060 muri ngo mwitegura gute nk'abakora umwuga wa publicité je singarukiriza mu bya publicité gusa naciye nagura no kuvuga ku isanganiro naciye ntanguza ikiganiro bita Nyamuranzi mugabo ni emission commerciale hariho ibintu ububona bitagenda neza mu gihugu kuko burya igihugu kugira gitera imbere gikenera abantu babanza gukoropa abantu mu mitwe bagakurayo bijya bitutu bikavamwo hanyuma abantu bakaja ku murongo burya igihugu gifise abiyize gitera imbere n'ingoga usumvya igihugu gifise aba inyora benshi nico gituma rero mu kiganiro Nyamuranzi hariho igihe mpora mfata umwanya nkavuga nti mbebashe
kugira ejo canke hirya y'ejo igihugu c'u Burundi gitera imbere formule ni iyihe n'ubundi ucuja nko muri ya ntuzenya ya domaine y'ama publicité igihugu kugira gitera imbere mubona gikeneye iki kuko naco no kigirira publicité ama opportunité gifise nayahe ama tugifise nayahe menace gifise niziye mbega twobikemura gute opportunité gifise duca tubabwira igihugu c'u Burundi mu ntara zose haramera ibindi biremportive igihugu c'u Burundi mu ntara zose ushitse unwa amazi ahandi usanga handitse ntimunwa amazi igihugu c'u Burundi ubworozi hose burafata igihugu c'u Burundi nta kintu na kimwe nkeka co kwisi kitamera ngaha mu gihugu c'u Burundi uvuze rimwe humva igihugu cose tuvuga ururimi rumwe igihugu c'u Burundi kigizwe n'umuntu umwe turabarundi dufise même histoire kahise ni kamwe kandi tubona ibintu kumwe none wocuvuga ko tutotera imbere gute kandi dufise ubutare buruziye ngaha aha igihugu c'u Burundi ntibisaba ko twubaka cyane genda ku mabici urandura ivyatsi ugacushira hihemba ubu nose beach abandi bemporta umusenyi ni publicity ukorera igihugu kugira hariyo n'abanyepolitike usanga ari bigaba foke baze barabakosora buke kuko nko mu ntara ubu hari ahantu ugenda ugasanga musitanteri agahagarara ku muryango nta bandi bankeneye ivyo urazi ko biba naramaramaye example mu ntara ya Muyinga ntara ya Muyinga muri komine Gasho musitantera akaja ku muryango nta wundi mwene gihugu ankeneye ngo nigire kuruhuka ngo nta uhari uravyumva ukuvuga biriko biraza igihugu c'u Burundi kirakeneye naco ne publicity kugira gitera imbere ibi bintu ababagwiza tunga bariko barakora twebwe turakeneye kugira ikintu bita consommation locale tukaza kurangura ikiri hanze ici wacu camaze kuba consommer none nk'ubu hari umuntu ndakubwire nk'umuntu afise ikibazo wo mu Burundi nk'umuntu yoza kwimporta amazi umva tubafise ikibazo yogenda ko kwimporta amazi akayazana yoba afise ikibazo twe nk'ibintu turya nta ma OGM arimo ajya ma organisme génétiquement modifié nta yarimo twe turya ibintu naturel turi abantu vraiment sinomve ngene nawe bivuga urabe n'irya nyanja iri hajya ajya amazi yuzuye injya ikiyaga cuzuye injya genda no mu migende ruguru ukubitamo ikivumvu ukuramwe amakambari ukaza wumva rero uwo vyanke ntabura uwo vyankana igihugu c'u Burundi gihagaze nka iyi mashini hasigaye aho tugobyorera ko gusa ibi bintu wumva ngo imbono twese twobibona co kimwe 0 seconde ni handi usanga hari abantu bavuga ati uwambaye ikirezi ntamenya ko cera twicaye ku buhinga kandi iyo benshi bamaze kugenda mu kindi gihugu no baca babona ubwiza uribuka excellence yavuze ati kugira iyo mbono tuyishikeko iyo mbona kazoza yishikirwa condition iyi nuko tuba kumwe twese urumva bamaze kwicamwe imigwi biba biheze hariho umuntu ushobora korora ugasanga inka ugasanga mu mubasho hameze neza ugasanga ingoma ni sawa ukazamba aherujya rucebe none inka uyorora ngo igire gute sukugira igira ingoma ikwiye amata mu gukama bavuruganye hariho umuntu aherujya rucebe urumva rero hari abantu b'abakontre 6 byaba aba publicité yanyu agera kure cyane biramaze gushika ukaronka nka feedback nk'umuntu akubwira ati nko mu bategetsi birati ama publicité yawe ukora ndayakunda vraiment bon ari gihe mpora nja kugira bijya bya moderation mu manza bijya by'ubu MC haje haba haje abategetsi benshi ama feedback araza uhuye n'umuntu ntuzi ni abantu cyangwa wehe wa mugabo basha ukamenga wari wamwinyegeje ukamenga arakugunduye ahantu wari wamwinyegeje vraiment urabona yuko l'impact ni nini cyane kuko niyo nduze rugura aho mu ntara uri kurasirikira ibyo byategerezwa guhanuza nyicigwa abantu bakoresha ama publicité ziragira impact ikomeye cyane hariyo nk'umuntu agenda akavuga ati ngo abantu ntibazovyumviriza ngo biciye ku maradiyo ngo urumva ubu
kugira wumvishe umuntu ikintu uca ukoresha le contraire, genda nko kw'iradiyo uvuga uti naka n'imbwa nord sud est ouest centre, ngo kw'iradiyo kanaka ngo muvuze ngo naka n'imbwa kubera iki? Ni negative. Yes. Ni negative. Ni ukuvuga vyiza. Hari igihe umuntu aja mu vyiza akaguma mu vyiza agaheba akadibama hama akabiha iyindi casquette ugaca umenga si vyiza. Sino ibintu bimeze gutya. Yes. Bipanze neza. Abantu benshi batera imbere ba ruguru akenshi batera imbere bari mu gisagara. Cyane cyane n'uyu mwuga mukuru w'amapublicité, abantu benshi mufise amazina muri mu gisagara. Tuvuge yuko ibintu bidashobora kubikora ba ruguru. Aha, ibintu biragoye kubikora uri ruguru. Nkuko nakubwiye tuso twuvamvira. Ibintu byose birusaga biri mu gisagara. Ahubwo nagomba nshimire abantu baba bariko barakora business zabo ba ruguru. Baremera nk'ubu ndiko ndakora amapublicité ya ruguru kwi telefone. Abo bantu sinzopfa ndababonye mu maso. Sinzi naho bakorera ibiki n'ibiki. Mugabo ndababwira fotora ivyo bintu byose. Mu bindungikira baca bakamera byose bakarungika, ni mu impapuro zibemerera gukora ivyo bintu, baca bazisikana bakazindungikira, rungika amahera kuko abaruguru uraheza kumukorera agaca zimangana vyama vyadushikiye. Ahubwo nagomba nkeze societe imwe y'Igitega twayihereje publicity shirazimangana n'ubu ntibatwitaba, agomba ndayikeze cyane aya kirasarisha. Urumva rero mugabo urumva agiye abaca umugani mu Kirundi bati kanyungunyuza kazogaruka nagashinge ko kwa muganga, uzosanga habaye ine occasion ituma uwo muntu dutana kw'imitwe hamuca usanga ari hanye n'amahendera. Urumva rero abaruguru turakorana, kandi rero kenshi umuntu avuye ruguru akaza, urabona umuntu aba batipe mu gutunga ahera ku mutumbi wabo. Ahevuye ku mutumba kuvuga ngo sinoja ku isoko, agacaja ku isoko yiwabo. Avuye ku isoko zamba ngo vraiment ngo je ndabona ko nonduga ku ntara, kazobona ageze kuri province. Ageze kuri province ni aca hindura n'ingendo, n'ingena ajyama bezwe gatangura kuvyimba nk'igipopi, gasanga imburuju inganuku. Hariho n'abagabo usanga umenga ni mitete, mugabo akadakaraja ko nk'agasunu naho gahagarara mu bandi bagabo. Bijya rero birangiye. Hanyuma rero hajya rero ohewe shango niba ukora amapublicité niwe bambwiye ntego nije. Uratwenga yene dore wogira gutya ukideriva. None ko aba yararondeye ati ni wewe gasha. Yego ni jewe. Mugabo akaza kumva ngo ntazi ko kaza kuruguta. Hanyuma rero ageze ku ntara aca tangura gukora amapublicité cyane ku dusantre dukomeye. Cyo gituma buryo ugiye mu ntara nyinshi ku masantre usanga hari abantu nakoreye amapublicité, baciye bashira amabafre ku mabarabara, ukaza wumva abandi ngo uratunze gasha nawe ngo mpigira uwo mugabo. Abaruguru barampamagara cyane. Hanyuma rero no kuvuga uja mu gisagara canke uja ruguru urabikora mugabo duca twibaza hari abakiriya benshi. Abakiriya benshi basanga mu bisagara. Mwari muvuze akantu ngo murabasaba impapuro ngo murabe ngo yuko ivyo akora bikurikije amategeko. Wicaye nibaza ati biramaze gushika mugakorera umuntu mugasanga uwo muntu ibintu akorana ntakwije amategeko. Ingorane zihari ntuzizi. Haba abantu na cane aba bantu bahingura ibintu biba vyavuye mu mwimbo, aba bantu bagira ama transformation y'ibintu by'amantu vyenya vy'imyimbo, bajya abantu usanga bakora amaji, aba bantu usanga bakora imisururu, usanga bakora ibiki n'ibikamafu. Hariho abantu babikora badafise impusha. Mu bisanzwe nta kintu na kimwe utegerezwa gutransforma udafise uruhusha. Aba bantu rero bahingura nk'ibi bintu byo kunywa, hariho igihe agenda agasaba uruhusha, ubwo ruhusha ntararuronka agaca kwendwiza anerere, agacaza ati ngirira publicité. Muri ico gihe utari umu professionnel uragwa mu mporero, kuko nkatwe nk'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo amagara y'abantu bwarakwiragije inyandiko ati kirazira kugira publicité y'iyi miti itazwi n'ubushikiranganje, itazwi n'amategeko. None nk'umuntu nk'akarorero ahingura ji
irimwo gingembre ukazamva ngo iyi ji uyinyoye ngo ivura ibi nibi iryo rivuga ivura kirazira muri publicité kirazira kikaziririzwa ni ukuvuga yuko unyoye iyi ji dans les conditions normales bikurikije amategeko irafasha muri ibi nibi mukantivura apana kuvura ngo aya mavuta uyisize ngo avure kirazira abantu bisize aya mavuta arashobora kubafasha ibi nibi cyane arabafasha ibi nibi kuko kirazira nuko wisiga amavuta urukoba rwawe rutabanje gupimwa n'abajya abantu bita aba estheticienne n'abajya bize ibintu bya ntuzenya aba dermatologue mu bisanzwe amavuta aya tudandaza aya ma produit cosmetique yategerezwa kudandarizwa mu mantuzenya mu mafarumasi muri buzubona ntuzi produit ukisigura myoka abandi ugasanga basa na John abandi tamari kavako abandi bakomereka ntusubire no kubashona ibyo byose ni ingaruka mbi ziri mu bintu bijanye n'iki kugira publicity ashobora kuvuga waya mavuta ibiki n'ibiki ugaca uyisiga ntahuye n'urukoba rwawe wewe akakugwa neza ubu nawe akamurandagura hariho abantu usanga bafise bijya bintu byo guhuganirwa bijya bita allergy ugasanga yamuhuganiye mugabo nawe akugwa neza kirazira yo kuca uvuga ngo ibi bivura ibi kuko nijya miti yo kwa muganga ibizwi iba yarapimwe kandi ifise izo barakubwira bati umuti ukawufata ingaruka mbi nizi ukabona bitanguye gushika usubiriye wawukuye hama bakubwira ingene bagero biragoye bagereyo ubwirira publicity atafise n'ikintu uzenya n'uruhusha leta yamuhaye n'abangushe barashobora kugukwegera nico gituma kenshi duca tukubwira zana impapuro ziguha uruhusha rwo gukora ibi bintu hari habuze ubona zanye umuganda okay nyereka urupapuro ubushikiranganje bw'ubudandaje ngo bongo ugo onga urumva nyereka urupapuro rwo muri BBN ko bapimye ibi bintu ngo dosiye nguri hariya ngo mugabe ejo bazobisinya rindira rero babisinya none nitwatangura kuvyamamaza ugasanga babikose move ugasanga uzanye uburozi bica bigenda gute ico kibazo turakunda guhura naco ugakunda amafaranga ugomba wice ibintu bica bigira n'ingaruka mbi ku bantu bashobora kugira gute ku ba beneficiaire b'iyo produit uburi kura promoting twayaze ibintu byinshi nibaza ko abantu benshi bigiye ibintu byinshi muri kino kiganiro reka ndabashimire cyane ku kigoro mwaduhaye je nanje nabashimira cyane kubona mwanyizeye mukavuga muti reka nze kuganiriza abanywanyi banyu yego ndabashimiye cyane mukomere cyane hama mubandanye mukunda ibiganiro byanje mubandanye kandi mukunda n'ibikorwa nkora kandi mubandanye mwitaba nakamo ko kuza kwirukira bino bikorwa kuko igihugu iyo gitunze cyane kiragira ama publicity mugabe igihugu iyo gikenye nta ma publicity kigira ko publicity yo zigiye ku rugero rwo hejuru ni kimwe mu bimenyetso cyerekana yuko igihugu kiba kiriko kiratera imbere yambona kazoza rero tuba turiko turayijamwo indirectement tutabizi reka nagushimire rero umuntu wafashe akanya ugakurikirana kino kiganiro kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma aho uri hose wubahwe big up on yourself.